sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Naimbag, naragsak ken nabendision nga aldaw kadakayo amin, papagayam. Ti surat nga inta idrama ita ket manipud ken ni pagayamtayo a Dolores, ti probinsia ti Quirino. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, kidawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Dolores. Naawisak met a nagsurat tapno innak ibinglay ti nagbalin a padasko. Maysaak nga ina. Ngem panagkunak ket saanak a rumbeng a maawagan iti ina gapu ta inabandonak dagiti dua nga annakko iti agarup 3 a dekada gapu iti kinarigat ti biag. Ngem ita, kayatko koma a sulnitan amin a nagkurangak kadagiti annakko. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Talaga kadi a siguradokan iti kunam a panagsublim kadagiti annakmo, baket? Naunday met a panawen ti panagpukawmo. Panagkunam kadi, ket awatendaka pay nga agbalin a parte ti biagda? Nangruna ita ta dadakkeldan? Ay, diak ammo, Dante. Basta ti ammok, annakko latta ida. Pudno a saanak a nagbalin a nasayaat nga ina kadakuada. Ngamin, inabandonak ida. Ngem nagbabawiakon daydiay. Baketakon. Panagriknak ket bassit laengen a panawen ti ibayagko ditoy a biag. Isu a kabayatan a napigsaak pay, kayatko koma a sulnitan dagiti nagkurangak kadagiti annakko. Ay, Dolores. Uray kaskasano, maysaak latta met nga ina. Ket rumingringbaw latta met ti panagayat ken panangipategko kadagiti annakko. Sabagay met ketdi a. Ket kas asawam, addaak laeng ditoy a nakasuporta kenka, baket. Agyamanak, Dante. Daytoy sa metten a balay ti imbaga ti nagdamaganta. Wen nga agpayso. Siakon ti agtuktok. Apo! Umaykami man! Apo! Ania ti maipaayko kadakayo, sir? Naimbag nga orasmo, balasangko. Ditoy kadi ti balay ni Mildred Acosta? Wen, sir. Ditoy ngarud ti balay ni Auntie Mildred. Asinokayo kadi? Balasangko. Pakibagam man ta sapsapulek. Pakibagam a ni Dolores. Sige, mabiit laeng ngarud, Auntie. Auntie Mildred! Auntie! Apay kadi, Maxine? Adda sangailiyo, Auntie. Sapsapulennakayo ni Auntie Dolores. Ha? Dolores, kunam? Wen, Auntie. Ha? Dolores! Manang Mildred. Ay, Dolores, ading. Sika nga agpayso! Nabayag a panawen a dika nagpakpakita ken nagparparikna kadakami. Ti ammok pay ketdin a ket nataykan, adingko. Apay, ania ngamin aya ti napasamak kenka, ha? Ay, atiddog nga istoriaen, Manang Mildred. Manipud imbatik dagiti annakko kenka, nagbalin metten a miserable ti biagko. Napanak idiay siudad tapno makipagsapalaran. Agduduma a trabaho ti sinerrekko kabayatan ti kaaddak idiay. Katulong, waitress, street sweeper, konduktora iti bus, ken dadduma pay. Rigat ken tuok ti linak-amko iti agarup 10 a tawen. Agingga a nagam-ammokami ken ni Dante, ket nagkallaysakami. Naaddaankami iti dua nga annak, ket ita, adda metten bukodda a pamilia. Dimo man laeng met nalagip nga umay sarungkaran dagiti annakmo. Kinapudnona, manang, kayatko unay nga umay kitaen ida. Ngem maunaanak ngamin iti buteng ken bain. Ammok ngamin a nasakit ti nakemda kaniak gapu iti panangibatik kadakuada. Pasensiakan, Manang Mildred. Idi imbatim dagiti annakmo kaniak ket pimmanawka. Awan ti mabalinko no di agpakaina kadakuada. Impateg, inaywanan, ken pinagadalko ida, agingga a nagturposda. Kaasi ti Dios, nagbunga met dagiti rigat ken sakripisiok para kadakuada. Ni Gino, maysa itan nga engineer. Ni met Maxine, graduate ti accountancy. Ket agpadadan nga adda natalged a trabahona. Agyamanak, Manang Mildred. Agyamanak iti panangipateg ken panangpaadalmo kadagiti annakko. Awan aniamanna, Dolores. Inaramidko laeng met ti ammok a pagsayaatanda. Isuna laeng, ta diak ammo no ania met ti agbalin a reaksionda no maammoanda ti panagsublim. Nakasaganaak a mangawat no aniaman dagiti agkakasakit a sarita nga ibagada kaniak, Manang Mildred. Gino, Maxine, isu ti kabsatko. Ni Dolores, ket isu ti pudpudno nga inayo. Annakko. No kasta, dakayo ti pudpudno a nanangmi? Tallo laeng ti tawenmo idi, anakko. Isu a talaga a dinak mairupaan. 7 met ti tawen idi ni manongmo a Gino. Nagsubliak tapno umayko sulnitan dagiti nagkurangak kadakayo. Pudno nga ubingak pay idi pinanawandakami. Ngem ammoyo kadi a manipud addan puotko, kanayon ti panangikarkararagko nga agsublikan iti dennami. Nabayagkami a nagur-uray, Mami. Pakawanendak koma, anakko. No siak laeng a maysa, awanen kaniak ti napalabas. Ti napateg, nagsublikayon, Mami. Agyamanak, Maxine, anak. Agyamanak gapu ta pinakawannak iti likudan ti amin. Gino, iho, kasaritam met ti inam. Pakawanemon dagiti nagkuranganna. Gino, anakko. Ti kunayo kadi, ket mapakawankayo iti mano a tawen a panangabandonayo kadakami nga agkabsat? Gino. Saan! Agsublika man ken saan iti dennami, awan bibiangko. Gino. Gino. Iti kaanoman, diakto pulos mapakawan dayta a tao gapu iti inaramidna kadakami. Saanto a pulos, Auntie Mildred! Nagawiden ti asawayo, a. Ngem apay nga addakayo pay laeng ditoy? Gino, anak. Siak ti nangipagel ken ni Dolores a saan pay laeng a pumanaw. Agnaed pay laeng ditoy balay. Iti kasta, maaddaankayo iti oras tapno agbabanding. Saandakayo a kasapulan ditoy. Isu a nasaysayaat met laeng no agawidkayon iti ayan ti asawayo. Manong Gino, respetuem koma met ni Mami. Mami? Mami ti awagmo kenkuana? Apay, kaano koma a nagbalin nga inata dayta a tao? Ha, Maxine? Pudno a saan nga isu ti nangpadakkel kadata, Manong. Ngem ditanto pulos mailibak ti kinapudno nga isu ti naggapuanta. Isu ti nangipasngay kadata, Manong Gino. Nabiagta nga awan iti dennata. Isu a kabaelanta met ngarud ti agbiag nga uray saanen nga agsubli pay iti dennata. Agtugawka, Gino. Awanen ganasko a mangan. Ay, Gino, agsublika ditoy. Gino! Bay-amon, manang. Bay-antayo pay laeng ni Manong Gino, Mami. Auntie Mildred. Ay, pasensiakan iti kasdiay a trato kenka ti inauna nga anakmo, Dolores. Awan rumbeng nga idawatam iti pasensia, manang. Maawatak met ni Gino. Adtoyen ti papeles ti building para iti baro a project tayo, Sir Gino. Inaprobaranen dagiti kontraktor. Nasayaat met ngarud no kasta, Christy. Namnamaenda nga agbalin a successful ti pannakaaramid ti kabarbaro a building, engineer. Ha? Ay, ania ti Sir Gino, agginggined ket Ha? Umayka, Christy! Rummuarta ditoy! Gantingan! Umayka! Manang Mildred, Manang, kumusta ti anakko? Kumusta ti kasasaadna? Naispalen ni Gino. Ngem sigun kadagiti doktor a mangtamtameng kenkuana, napuruan kano ti dua a sakana. Ania ti kayatmo a sawen, Manang Mildred? Saanen a makapagna pay ti anakmo, Dolores. Gino, anak, addatayon ditoy balay. Nakaawidtayon. Aglutoak pay laeng iti pangrabiantayoen. Ibatikayo pay laeng ditoy ken ni Gino, Dolores. Sige, Manang. Ay, wen gayam. Nakisinnukat ni Maxine iti kuarto. Ditoykan baba. Idiayen second floor ti atim, anakko. Nasaysayaat met laeng no ditoykan baba. Iti kasta, saankan a masapul nga umuli pay iti agdan. Umayka, itulodkan iti kuartom. Saanen. Ngem Saanen a masapul. Kabaelak met a pagandaren ti wheelchair-ko, nga uray agmaymaysaak. Gino, anak. Tulongka kadi! Wenno saanka a makaw-awat? Gino. Nalawag met siguro ti nangngegmo. Diak kasapulan ti tulongmo. Kabaelak ti agbiag nga uray saanak a dumawat iti tulong manipud kenka. Wenno uray asino kadakayo. Diosko. Agingga't kaano a kastoy ti situasionmi iti anakko? Kaanonak ngata a mapakawan ni Gino? Lawlawagam koma ti panunotna, Diosko. Nagrigat nga aklonen, Auntie. Nagrigat nga aklonen ti kastoy a napasamak kaniak. Apay, apay a siak pay ti nakapasamakan ti kastoy? Ania la unay ti nagbasolak iti Dios tapno dusaennak iti kastoy? Apay a siak pay, Auntie Mildred? Apay? Oh, Gino, iho. Iho, panubok laeng ti Dios daytoy kenka. Ngem saanna kayat a sawen a sumukoka metten. Aklonemon ti kastoy a napasamak. Ket mangrugika manen. Uray kasta ti kasasaadmo, patiek nga adu pay ti mabalinmo nga aramiden. Ti napateg, nabiagka. Nailasatmo daydiay a trahedia. Kas kunada ngaruden, habang may buhay, may pag-asa. Gino, anak, addaak ditoy tapno andingayen ken tulonganka. Di met imbagakon kadakayo a saankayo a kasapulan. Gino, siak ti inam. Di met no adda parikut ti anak, ti inana laeng ti pagsadagan ken pangibagaanna iti parikutna. Ina, kunam? Ammom kadi no ania ti kayat a sawen ti ina nga ibagbagam, ha? Dolores? Saan! Saanmo nga ammo no kasano ti agbalin a maysa nga ina. Ngamin, ti pudpudno nga ina, ayaten, ipateg, ken aywananna dagiti annakna nga uray kasano pay ti kinarigatna. Awan ti ina a mangabandona iti anakna iti uneg ti mano a tawen. Imbatikayo iti poder ni Manang Mildred gapu iti kinarigat ti biag. Panagriknak ngamin idi, ket saankayo a kabaelan a biagen ken ni Maxine. Inaramidko laeng ti kasdiay, gapu ta ammok a maikkannakayo iti nasayaat a biag ti kabsatko. Inaramidko ti kasdiay, gapu ta diak ngamin kayat nga agrigatkayo iti dennak. Pinanunotko laeng met ti masakbayanyo, anakko. Kalokuan dayta a rason! No pudno a gapu iti kinarigat ti biag ti rason no apay nga imbatidakami, apay ngarud nga idi nagasawakayo ken ni Dante, ket didakami man laeng pulos nalagip nga immay sinarungkaran? Idinto ta adda met mabalin daydiay a Dante. Panagkunak, ket inyaonnaka met iti rigat. Ngem apay a didakami man laeng met immay kinita? Gapu ta saandakami a pagan-ano, saan kadi? Saandakami nga ipatpateg. Dagiti laeng annakmo ken ni Dante ti napateg kenka. Isuda laeng ti pudpudno nga anakmo. Saan a pudno dayta, Gino. Saan a pudno, anakko. Husto! Diakon kayat a denggen ti palawagyo! Gino. Isu a diyon ulit-uliten pay nga ibagabaga kaniak a dakayo ti inami. Ngamin, awan ti inami! Awan! Awan! Sadino ti ayan ni Mami, Auntie? Ay, kua, iha. Nagawiden idiay ayan ni Dante. Ania? Ngem dikay madanagan, ta inkarina met a kanayonenna ti umay mangsarungkar kadakayo. Gino, Maxine. Auntie? Adda maysa a banag a kayatko nga ipudno ken aklonen kadakayo. Ha? Ania dayta, Auntie Mildred? Ania dayta, Auntie? Idi nakikallaysa ti inayo ken ni Dante, immawag kaniak. Ket kinunana nga alaendakayo. Ngem diak immannugot. Diak ngamin kayat a mapukawkayo iti imatangko, gapu ta imbilangkayon kas pudpudno nga annakko. Isu nga impanawkayo iti sigud a balaytayo, tapno saandatayon a mabirukan pay. Ania? Auntie Mildred, dayta ti kinapudno. Naunday a panawen ti panangilemmengko kadakayo ken ni Dolores. Ammok a nabayagdatayon a sapsapulen. Isu nga idi nabirukanna ti account-ko iti social media, nag-message kaniak. Diakon nagpangadua a nangibaga no sadino ti address-tayo. No kasta. Auntie Mildred. Isu nga awan basol ti inayo no apay a saandakayon a nasublian. Awan ti ammona iti inaramidko. Kinapudnona, impaidamkayo kenkuana. Ket sapay koma ta maawatandak, Gino, Maxine. Nagbalinak a managimbubukod gapu ta ipatpategkayo unay. Auntie. Isu a pangaasim ta pakawanemon ti inam, Gino. Awan basolna. Siak ti nagbasol. Ay-ayaten ken ipatpategnakay unay-unay ni Dolores. Ipatpategnakayo nga agkabsat. Ay, Ammok a narigat ken nasakit ti pagdaldalanam ita, baket. Agam husto laeng ti desisionmo. Ikkam pay laeng iti espasio ti inauna nga anakmo. Dante. Pagbalibaliktadantayo man ti lubong, sika latta ti inaada. Patiek a dumtengto met laeng ti aldaw a mapakawannaka ni Gino, Dolores. Ha? Manang Mildred? Ama, Dolores, adingko. Mami. Maxine, anak. Imbag man ta nakapasiarkayo. Ay, umunegkayo, a. Mami. Ha? Gino, anak? Sorry, Mami. Sorry kadagiti saan a nasayaat nga imbagbagak kadakayo. Sorry a talaga. Sapay koma ta mapakawandak. Shh! Huston, Gino. Awan ti rumbeng nga ikiddawam iti pammakawan, anakko. Impudno amin ni Auntie Mildred ti amin kadakami, Mami. Idi nakikallaysakayo ken ni Uncle Dante, al-alaendakami gayam kenkuana. Isuna laeng ta, imbes nga iteddakami kenka, saan, ta inlemmengdakami. Isu gayam a saankayo a nagparparikna ken nagpakpakita kadakami iti naunday a panawen, Mami. Ama. Ammo ti Dios a sinapsapulkayo. Ngem diak ammo no sadino ti pangsapulak kadakayo. Ngem uray no kasta, saankayo koma nga agimula iti sakit ti nakem ken ni antiyo a Mildred. Saan met ketdi, Mami. Ngem, naamirisko laeng nga awan ti basolyo kadakami. Ket sapay koma ta mapakawandak gapu kadagiti agkakadakes nga insawsawanko kadakayo. Gino, anak, iti kaanoman, saanak a nagunget wenno gimmura kenka. Maawatak met ti situasion. Ti kayatko laeng met ket makabawi kadakayo nga agkabsat. Ket sapay koma ta saan pay a naladaw ti amin, anak. Saan pay, Mami. Ket nakasaganakami a mangawat kadakayo. Agdedennatayo manen, ay-ayaten, ken ipatpategdaka unay-unay, Mami. Husto ni Manong Gino, Mami. Daytoy siguron ti kararagsakan nga aldaw iti biagko. Agyamanak unay, Diosko. Agyamanak gapu ta sinungbatam met laengen ti nabayagen nga ikarkararagko. Agyamanak, Diosko. Manipud idi, nagdedennakami manen nga agiina. Kaasi ti Dios, awan met ti nagbalin a parikut kadagiti annakmi ken ni Dante. Naawatanda met ti situasion ket naragsakkami itan kas maymaysa a pamilia. Aklonek a saanak a nagbalin a nasayaat nga ina idi. Ngem ita, ar-aramidek met aminen a kabaelak tapno makabawiak kadagiti annakko. Pagyamanak unay ti Dios gapu ta intulokna ti pannakabukel manen ti pamiliak. Nagbalin met a karit ken ni Gino ti kasdiay a napasamak kenkuana. Nagpa-artificial iti sakana ket intuloyna met laeng ti nagtrabaho kas maysa nga engineer. Adda metten bukodda a pamilia nga agkabsat, kasta metten dagiti annakmi ken ni Dante. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Dolores. Kenka, pagayam Dolores, ti panagbiddut ket parte ti biagtayon dayta. Ngem no nagbidduttayo iti naminsan, ditay koman uliten pay. Ngem ketdi, pagbalinentayo koma nga adal ken inspirasion daytoy tapno mangabaruanan para iti napinpintas pay a masakbayan ti pamilia a binukeltayo. Ala kastan, pagayam Dolores, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.